Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila Mustafa Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa Muhammad wa sallam asma'in wa sahabat sabiin wa sabidah. Rasulullah wa ila wa hadira wa tadira jadadina masing-masing wa nakhusu hasadana wa al-fadar kitab nawal bihi rabbi darin lawal fatiha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Bismillahirrahmanirrahim. Wa qila man asyara nafsahu bilail faqad faraha qalbahu bin nahar. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qila den ucapake apa man utahe sapane wong iku sahara melek sapa man nafsahu ing awak dhewe ne man melekake asyara melekake sapa man nafsu ing awak dhewe man bilaili ana wektu wengi ya faqat farroha teman-teman bungake sapa man qalbahu ing atine man binahari ana wektu awan ana wektu raina awan begini melek tapi melek wiritan melek salat nanti hatinya ketika siang akan bahagia. Jadi kalau kamu ketika siang mau bahagia ya malam ya melek sholat ya diajakkan walaupun cuma 2 rakaat tapi ajak istiqomah, yang penting istiqomahnya. Wala buddha lan wajib ora kena ora atau wajib li talibil ilmi kedune wong kang golek ilmu apa minal muwadzabati netapi ala darsi ing atasin deres. Orang yang belajar ilmu itu selalu deres, orang belajar ilmu malah ngububi ayam bakar. Deres. Orang melu ayam bakar. Coba betul. Melu-melu tul karo anune suhune. Kon deres dul ora kon ayam bakar karena apa masih tolibil ilmi santri iku ya deres santri kipas watikrori lan bolan beleni watikrori lan takror iku ya wis apa namanya ya belajar lah baleni pelajarane fi awalil laili ing dalam awali raina wa akhirihi lan akhiri lail. Awal itu ngisa awal itu ya maghrib sampai jam-jam 10 itu namanya isa awal. Iku kon tikror, kon takror, kon bileni meneh pelajarane, ora malah lunga melu suhune. Fa inna ma mongko temen wektu bainal isya'aini antara isya loro wa waqti sahari lan wektu sahur iku waktu mubarakun kang den berkahi. Iku waktu mubarakun kang den berkahi. Liyane neh melu-melu patul rombongan ya wis gawe kos-kosan. Ngekos wae. Oleh laju. Wakila lan den ucapake ya talibal ilmi wong kang golek ilmu basyir netepno sira alwara'a ing wirai wajanib lan ngedono sira anauma ing turu watruk lan tinggalo sira asyibaa
ing wareg. Kon ngedoi turu iku aja turu aja suwi-suwi. Utawa suwi ya kenek tapi waktune turu jam 10. Kamu jam 10 tidur sampai jam 4 umpama pirang jam iku 10, 11, 12, 6 jam klenger kayane muter-muter ngono iku. Jam 10 sampai jam 4 turu itu sudah banyak itu anunya. Tapi waktunya tidur malah jam loro rong padha turu baca narak subuh malah turu digugah angel basan bar digugah terus kaya salat harus turu meneh bar salat turu arek sekolah turu nang sekolah turu basan kon turu melek diatur sendiri-sendiri. Jadi diatur sendiri-sendiri waktunya. Wasiba'a watruk siba'a tinggal warak santri ku ora kena warak-warak. Mangan iku ya kira-kira ya aturan Nabi itulah makan sebelum lapar, tapi kalau makan itu kalau belum kenyang sudah berhenti. Sudah sering jajan ngemil iki mesti sinone males. Wong kakan ngemil sinone males mangan wae. Karepane kaya itu santri. Santri ku wiritan sinau. Sinau lah paling ora gelem wiritan, wiritane sinau. Jadi wiritan sing paling apik nggo santri ku sinau, deres. Dawamun utawi nglanggengi alat darsi ngatasin deres iku latu dawamun utawi langgeng iku alat darsi ing ngatasin deres latu farik ojo misai sira hu ing darsun ojo pisah-pisah karo deres-deresan karo deres kitabe deres Qur'ane fal ilmu mongko utawi ilmu bidarsi kelawan deres iku koma jumeneng apa ilmu wartafa'alan tambah-tambah apa ilmu wayah tanimu lan jarao sapa talib sapa wong ayamal hada sati ing pira-pira mangsa ing pira-pira dina mangsane enom ing pira-pira dina mangsane enom. Ambil kesempatan wayah tanim itu ambil kesempatan. Ketika masih muda itu ambil kesempatannya, masih kuat kamu itu. Jadi menahan beban, menahan perkara itu kalau masih muda itu masih kuat, beda dengan orang tua. Orang tua itu bebannya banyak, bukan cuma beban menuntut ilmu tapi beban keluarga. Beban penghidupan. Kalau kamu itu cuma bebannya belajar, apalagi yang dikirim dari rumah, ndak usah neko-neko. Ketika sudah dicukupi dari rumah, ya di sini itu pelajarannya itu kamu kuasai semuanya semaksimal mungkin. Ya pelajaran ngaji dok ya sekolah karena kamu sekolah ya pelajaran sekolah diteres, disinauni, pelajaran ngaji diteres, disinauni. Jangan banyak nganggur. Saya dulu hanya sekolah kalau dulu saya. Saya itu dulu sebelum mondok cuma sekolah, hanya sekolah saja waktu untuk belajar itu kurang-kurang. Hanya sekolah itu loh. Jadi hanya sekolah waktu untuk belajar itu sampai kurang-kurang. Materi belum terkuasai, udah ada materi lagi, udah materi lagi. Bahkan ngejar materi wajah tidak bisa, nggak bisa tuntas. Pun demikian ketika ngaji itu materi juga tidak bisa tuntas. Ini belum saya kuasai, belum saya hafalkan lagi materi lagi. Makanya waktu untuk belajar itu kayak sangat sangat pendek sekali. Ya karena bercampur dengan kerja. Maka mau berangkat kerja itu ngeringkes dulu apa yang mau dihafalkan ketika istirahat. Jadi mau berangkat kerja itu ngeringkes dulu apa yang mau dipelajari ketika nanti istirahat kerja istirahat sinau. Jadi sinau istirahat itu karena mau belajar dengan belajar. Jadi belajar itu di waktu istirahat. Nah kerja ya rasa sinau macul karo sinau terus piye ya paling cuma amalan angen-angen saking pendeknya kayak waktu itu.
Dan kamu ya enggak kamu semuanya, banyak yang di sini itu banyak nganggurnya sekali, lontang lantung rono mrene. Itu namanya menyia-nyiakan waktu muda. Padahal ini wayah tanimu ayyamal hada sati. Ambillah kesempatan di masa kamu masih muda. Wa unfuwani sababilan kawitane enom, lan kawitane enom, permulaan muda. Jadi kamu itu termasuk permulaan muda. Jadi mulai SMP, SMA itu termasuk permulaan muda, masa-masa belajar. Kalau sudah lewat waktu itu, yang dipikirkan banyak sekali. Kalau sudah waktunya lewat SMA pokoknya. SMP, SMA itu namanya adalah unwanit sababi. Permulaan nom, permulaan muda. Itu wayah tanim. Ambil kesempatan. Jangan disia-siakan. Kama kaya perkara kilakang den ucapake apa ma biqadil kati kelawan kira-kirane kangelan biqadri kati kelawan kira-kirane kangelan tukta den wehi sira ma ing perkara tarumu kang nyuprih sapa sira. Nyuprih iku sing golek. Jadi berdasarkan atas kesulitan kamu akan diberikan sesuatu yang kamu harapkan. Jadi kamu itu mengharapkan apa? Itu akan diberikan sesuai dengan kadar kesulitan kamu. Faman mongko tese wong iku Roma nyuprih sapa man, iku Roma nyuprih sapa man almuna ing pangarep-ngarep harapan. Almuna itu ing pangarep-ngarep atau harapan, lailan ing dalem wektu wengi ya yakumu mongko tangiya sapa man. Wa ayyamal hadasati ing dalam pira-pira wektune nom fah tanim mongko jarau sira ing ayyamul hadais ala eling ingatlah ala eling innal hadasata teman satune sifat nom iku latadumu ora langgeng apa hadasah. Ingat bahwasanya waktu muda itu tidak akan selamanya. Waktu muda tidak akan selamanya. Ini kamu masih banyak kesempatan, tugasmu kursinau tok. Kecuali yang dari rumah tidak dibekali apa-apa. Kok omah ditok netok, gur disangoni nggo tuku sabun, iku ya pola nggo nyukupi kehidupan. Tapi kalau sudah dicukupi dari rumah, mangan wis dibayarno, sudah ditanggung, walaupun mungkin ya bon-bon sebulan rong bulan, setahun rong tahun, tapi kan AKT wis dibayarno. Uang sabun sudah ada, uang jajan sudah ada, tugasnya cuma belajar tok. Orang tua kamu menitipkan di sini untuk belajar tok, kecuali yang dititipi untuk bekerja juga. Kamu tanya pada orang tua kamu, saya di sini itu dititipi untuk belajar apa suruh campur kerja? Tanya pada orang tua kamu. Kalau disuruh di sini suruh campur kerja, ya karo kerja ora apa-apa. Tapi kalau untuk belajar namanya mengkhianati orang tua, mengkhianati pesantren, mengkhianati orang tua. Terus sing dinut iku terus sapa? Ala inal hadasatala tadumu wala yajhadulan ojo mayani sapa wong nafsau ing awak dene wong jahdan kelawan kangelan temen, kelawan mayahake temen. Jangan menyulitkan diri dengan sulit sekali, ngoyo banget ngono lho. Ya bersungguh-sungguh tapi aja ngoyo banget. Belajar sampai ngisak sampai arek subuh. Iku jenenge ngoyo banget. Ya ngoyo sungguh-sungguh tapi ya punya aturan, punya ukuran. Karena tubuh itu juga punya standar, harus istirahat. Artinya ngoyo belajar loh, apa meneh orang ngoyo ora belajar. Belajar pun itu jangan terlalu terforsir maksudnya loh. Ya sungguh-sungguh tapi jangan memforsir sampai
tidak istirahat, wala yudhaifu lan ora kena ngapesake sapa wong nafsa ing awak, hatta yang kotia sehingga terputus sehingga pegot sapa wong anil amali saking pekerjaan, anil amali saking pekerjaan, saking sibuke sinau ora leren-leren sampai rokok berumbah-umbah, rokok bermangan, rokok bekerja. Kerjane wong belajar. Balik astamilu, balik ngelakokno sapa wong arif ko ing alon-alon, ya nyantai, ya biasalah nyantai, tapi aja terlalu nyantai fi dzalika ing dalam mengkono thalabul ilmi. Jadi biasa saja, belajar ya biasa nyantai wae tapi belajar, nyantai tapi belajar. Waca dingen-ngen, waca ngen-ngen, aja sepanteng-panteng warget pokoknya sampai ngombe-ngombe obat, biasa wae. Warifku utawi alon iku aslun pokok azimun kang agung fi jamil asya'i ing dalam sekabehane pira-pira perkara. Kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala iling inna hadat dina taman sedune iki agama iku matinun kang kuat. In aila ala iling inna hadan dina taman sedune iki agama iku matinun kuat. Fa auhilu mongko manjinga sira kabeh. Fa'ugilu mongko manjinga sira kabeh fihi ing dalem ad-din birifkin kelawan alon-alon. Birifkin kelawan alon-alon. Wala tubid lan aja mbendokno sira nafsaka ing awak sira fi ibadatillah ing dalem ibadah Allah taala fa innal mumbata teman setune wong kang jungkung la ardon ora ing bumi tok iku koto anempuh sapa mumbatsa wala dhahron lan ora ing tunggangan iku abqa netepake sapa mumbatun wa qala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nafsuka utawi awak sira iku matiyatuka tunggangan sira farfuk mongko alon-alon sira biha kelawan nafsuka. Wala budalan wajib li talibil ilmi kedune wong kang golek ilmu apa minal himmati saking sejo luhur, minal himmati saking tujuan yang mulia, sejo wae minal himmati saking sejo tujuan al aliyati kang luhur. Jadi orang yang cari ilmu itu punya tujuan yang utama, tujuan yang tinggi, cita-cita yang tinggi lah. Himma itu sama dengan cita-cita. Sejo itu cita-cita. Jadi punya untuk thalabul ilmi punya cita-cita. Ya cita-cita paling tidak punya ilmu nanti bisa manfaat. Manfaat ilmu pertama itu ya manut dhisik pokoke manut aturan manut. Ada aturan manut nanti akan jadi orang yang manfaat. Nah, dimulai dengan tidak manut nanti di masyarakat juga tidak manut ndak. Orang yang terbiasa di pondok itu tidak manut nanti di masyarakat juga merengkel biasanya. Merengkel. Angger nang pondok merengkel biasanya katut nang masyarakat ikut merengkel. Wis merengkel ora kanggo mbok ilmumu dhuwur kaya ngopo stroke ilmune. Ilmu juga bisa stroke paling ora ilmune pahit. Dipangan ora kenek, wong ora doyan lho. Jadi diri sendiri itu tidak bisa menggunakan wong ora doyan karena ilmunya pahit. Carilah ilmu yang manis. Ilmu yang manis itu kalau enggak banyak pelanggaran. Kalau kamu enggak banyak pelanggaran, insya Allah nanti ilmunya ikut manis. Di pondok manis nanti ikut manis ilmu kamu di masyarakat. Tapi nang pondok pahit ya ilmunya nanti pahit. Masyarakat ora doyan belas orang gadeg pokoknya pahit tok. Fa inal mar'a mangko tamasatune wong iku yatiru mabur sapa wong bihimati kelawan cita-citane kelawan sejone mar'i. Jadi orang itu akan terbang tinggi sesuai dengan cita-citanya. Katoiri kaya manuk yatiru kang mabur sapa toir bijana hahi kelawan swiwine. Kelawan swiwi lorone toir seperti burung yang terbang dengan sayapnya.
Semakin kuat sayapnya, semakin jauh dia bisa terbang, semakin tinggi dia bisa terbang. Itu seperti itu. Jadi untuk thalabul ilmi, yang mencari ilmu, seberapa tujuan kamu, cita-cita kamu, nanti kamu akan dapatkan itu. Nek tujuannya lah yang penting belajar, yang penting mondok. Iso ora iso sing penting mondok. Ala ya ora tujuan iku wis padha karo wedhus mlebu pondok. Tapi kalau punya cita-cita tinggi, saya harus bisa begini, bisa begini. Itu nanti seperti tadi, fa innal mar'a yatiru bi himmatihi katoiri yatiru bi janahai. Sesungguhnya orang itu akan terbang tinggi. Derajatnya akan tinggi sesuai dengan cita-citanya. Katoiri yatiru bi janahai, seperti burung yang terbang dengan sayapnya. Semakin tinggi cita-citanya, kuat cita-citanya, kuat tujuannya, seperti kekuatan sayap pada burung. Bet sodur suadoh. Kala dawuh sapa Abu Thayyib ala qadri ahlil azmi, ing atase kira-kirane wong kang wong kang duweni sejo. Ala qadri ahli azmi, ing atase kira-kirane wong kang duweni sejo yakti teka apa al azaimu pira-pira sejo. Wa ta'tilan teka ala qadril karimi, ing atase kira-kirane wong kang duweni kemuliaan apa al makarimu kemuliaan. Wa ta'dumulan dadi agung fi aini sohiri, ing dalem peningale wong kang cilik apa sihoruha cilik-ciliki perkara, wa tasrulan dadi cilik fi ainil azimi, ing dalem peningale wong kang luhur, wong kang agung apa al adzaimu pira-pira keagungan. Ziyadatun, ada tambahan. Ini ada tambahan yang di kitab induk tidak ada, maka ada ziyadatun. Di mana nih ya tidak apa-apa. Yang di kitab asal itu tidak ada ini. Ini tambahan yang kitab model yang seperti ini. Ahris lobo siro ala kuli ilmin, ing atase saben-saben ilmu. Kepingin lho, kamu itu kepingin punya ilmu yang banyak, ilmu apa-apa pingin lho. Ya tablughu mongko tumeka sira al kamala, ing kesempurnaan, la takif aja mandek sira. Inda ilmin nama ana ilmu, ana sandingi ilmu waitin kang siji kasalan krana alas-arasen. Aja guru ilmu siji tok, karena apa? Guru karena males lah. Jane ya iso ilmu banyak umpama bisa, tapi lah males iki wae lah, kayak males aku. Waktu masih banyak, kemudian kamu mampu, tapi kamu ndak mau, cuma satu ilmu ini aja lah, yang lainnya males aku. Waktu ada tapi males tok. Itu jangan seperti itu. La takif inda ilmin waitin kasalan. Banahlu mongko lebah iku bukan laikun yang ada tambahan iku laikun kang patut mingkuli fakiatin, saking saben-saben buah-buahan. Jadi lebah itu untuk semua jenis tanaman itu bisa. Maka kamu juga sama, semua jenis ilmu itu ya bisa lah kalau mau menguasai. Ya satu ilmu ini. Iya kah? Tapi kalau ini dikatakan bisa seperti ini, bukan laikun. Kalau laikun itu sekarat, tidak apa-apa. Tapi kalau laikun artinya sekarat, kalau laikun patut. Kalau sesuai dengan kitab ini laikun tidak apa-apa. Maksudnya itu nek lebah itu mau meraih semuanya buah-buahan, itu ya kelenger tenan. Kalau mau meraih semua buah-buahan kabeh nang kono nek kembang, ana nih kono terus ora leren-leren kelenger. Nah, seperti kamu juga sama mungkin di sini. Artinya kamu itu cari ilmu aja kuwabe diwayahi sampai ora leren-leren ya kamu kelenger. Tapi aja mandek ilmu yang satu. Jangan mandek ilmu yang satu. Ya sebanyak mungkin lah. Sebanyak mungkin, tapi ya ingat waktu, ingat kekuatan kalian.
iya kawedya sira bil haqi kelawan hak hadza sam'a ing iki malam itu apa sarang madu itu loh, sarang lebah. Wal asalalan ing madu asam utawi malam utawa sarang lebah iku ing dalam asam diaun utawi madangi ati ing dalam piro-piro padangi sampun. Kalau sarang madunya itu bisa dibuat lilin tuh anunya. Wasahdu utawi madu iku ing dalam satu sifaun utawi sifan utawi tombo yasfi kang marasake apa asyahdu al ilala ing penyakit. Ya talibal ilmi wong kang golek ilmu anta utai sira iku farisun wong kang nunggang wa gharuka utai saliyane sira iku rajulun wong kang melaku. Hai orang yang cari ilmu, kamu itu seperti orang yang mengendarai, dan selain kamu berarti yang tidak belajar itu rajulun berjalan kaki. Kemudian wa ilmu ka utai ilmu sira iku harisun kang jaga, ilmumu nanti akan menjaga kamu. Tapi ilmu yang ora penyakitan, ilmu yang bisa menjaga, ilmu yang sehat, yang ilmu sehat bukan ilmu penyakitan. Maka jangan kau bikin ilmu jadi ilmu yang sakit. Ilmu yang sakit itu pahit. Yusaru den kumpulake sapa annasu menungso yaumal kiamat ing dalam dina kiamat aroyan halih pira-pira kang uda. Wa anta utai sira binuril ilmi kelawan cahayane ilmu iku labisun kang nganggo pakaian. Jadi pakaian kamu nanti adalah nurnya ilmu. Sapa sing wong duweni ilmu akeh iku engko nure akeh ya kelambine rapet. Sapa sing ora duwe ilmu dikumpulne dibangkitkan nanti ya cahayane titik, semakin sedikit semakin dikit ya wis kaya wong uda. Yusarun nasu yaumil qiyamati aroyan. Manusia nanti akan dikumpulkan di mahsyar nanti dalam keadaan yang telanjang. Wa anta binul ilmi yabisun, dan kamu dengan nurnya ilmu itu menjadi akan dikasih pakaian kamu itulah nuril ilmi. Jadi orang itu akan dikumpulkan nanti dibangkitkan dalam keadaan telanjang, pakaian adalah nurul ilmi, cahayanya ilmu. Lah ilmu ini ora bercahaya, duwe ilmu tapi enggak bercahaya, ya utuh apa meneh ora duwe ilmu. Makanya caranya ilmu, tapi ilmu yang tidak mati, ilmu yang tidak penyakitan nanti akan bercahaya. Wa yudau lan den selehake likuli sain kedune saben-saben suci apa mimbarun mimbar wal alimu utawi wong alim iku tata arsy ing atase aras iku jalisun. Wal alimu utawi wong alim tatal arsy ing dalem dhuwure aras iku jalisun wong kang ngisore aras iku jalisun wong kang lungguh. Ya tolabal ilmi wong kang golek ilmu ilzam netepno sira alwara ing wirai wahjur lan ninggalno sira annama ing turu watruk lan tegese ninggalno sira asiba ing wareg. Wahjur annauma watrukis sibaa, hindari tidur kemudian tinggalkan kenyang. Ya talabal ilmi wong kang golek ilmu fastaid nemen-nemen sira bilaili ana wektu wengi wan nahari lan ana wektu awan. Fa inna tasilal ilmi mongko temen sedaya ngasilaken ilmu bil jahdi kelawan kangelan. Fa inna tasilal ilmi mongko temen sedaya ngasilkan ilmu iku bil jahdi kelawan kangelan wa tikrari lan bolan baleni. Hasilnya ilmu itu dengan sungguh-sungguh dan mengulang-ulang. Maka mau belajar itu kalau prinsip saya belajar dulu itu satu kelas kayaknya hampir sama.
Itu kumpulannya para juara kalau dulu itu. Makanya SMA 1 itu dikatakan SMA-nya para juara. Memang ya kumpulannya para juara di situ. Itu rata-rata sama prinsip belajarnya, tata cara belajarnya. Jadi apa yang diajarkan tadi sore itu habis maghrib itu diulang kembali, tikror. Kemudian malam itu atau pagi itu belajar untuk nanti apa yang akan disampaikan. Jadi belum sekolah itu sudah dipelajari. Jadi belum sekolah sudah dipelajari. Jadi apa yang disampaikan umpama hari ini pelajarannya apa? Dibahas. Nanti malam itu pokoknya antara maghrib sampai jam 10 ya diulang kembali, disinonu meneh mana kelemahan-kelemahannya diingat-ingat. Nah besok pagi itu ketika bangun subuh atau sebelum subuh belajar lagi nanti materinya apa hari ini. Jadi di kelas itu sudah siap, apa maunya sudah siap, maka sudah siap pertanyaan-pertanyaan yang kira-kira tidak maksud di buku. Jadi guru terangkan sebentar, pokoknya kemudian tanya, ya rata-rata ya takon kabeh. Takon itu berebut loh, takon itu berebut. Jadi dalam ada kesempatan, ada yang mau tanya, ya hampir rata-rata hampir nanya semuanya. Karena apa? Tadi malam itu materinya apa itu ada yang belum paham. Jadi yang mau dipelajari besok ada yang belum paham ditanyakan. Nah, ketika dijelaskan tuh, oh udah paham, mesti ada sesuatu yang belum paham yang sangat sulit akan ditemukan di situ. Maka terjadi interaksi yang luar biasa di situ. Ojo malah pelajarannya orang ngerti. Dino iki pelajaran apa? Embuh aku ya ora ngerti, ora paham. Bukumu Allah embuh iki tak gawa sak ketemune. Wah iki wis kacau nek ngene kacau. Wis gawan kok ngomah mesti beling-beling. Prinsipnya itu, apa yang akan dipelajari dulu, yang sudah dipelajari diulang-ulang. Makanya waktu belajar sangat pendek sekali, kayaknya sini belum selesai sudah ada materi lagi. Makanya tidak banyak nganggur. Kenapa wong iku kok merengkel? Iku biasanya karena kosong akeh nganggure. Kenapa kok nganggure? Malesan opo ngaji kok karo sekolah kok akeh nganggure, iku tandane malesan. Iku bisane beling-beling. Tandane beling iki apa ya biasane bocahe gundul-gundul. Tandane beling bocahe gundul. Iki gundul-gundul iki pacul. Biasanya bocahnya gembelengan. Sunggiane makul iku apa? Ada sego. Pikirannya sego tok gembelengan. Kayak nganggure, aja nganggure. Jangan banyak nganggur supaya ndak pikirannya kemana-mana. Saire terus gundul iku mau. Fa inna tasil ilmi bil jahdi watik rori. Sesungguhnya hasilnya ilmu dengan sungguh-sungguh dan mengulang-ulang. Sungguh ora, ngulangi ora, ngasil ilmu kok ngendi? Lah belajar 10 tahun ya ora iso-iso. Tapi kalau kamu sungguh-sungguh sebenarnya mondok 5 tahun udah lama sekali loh. Udah lama itu mondok 5 tahun. Artinya kalau untuk kemasyarakat bisa 5 tahun itu bisa sampai ya minimal meriti itu apal semuanya, mulai jurumiyah meriti itu udah apal semuanya. Kon maca kitab ngono wis maksud 5 tahun itu wis kesuwen nggur maca kitab. Jadi cuma untuk ngejar baca kitab, maksud kitab mondok 5 tahun itu terlalu panjang. Apa cukup 5 tahun? Ya ndak. Artinya apa? Ketika 5 tahun kok mau maca wirung iso, iku ya wis ya tandane ora sungguh-sungguh, ora tau ombolan baleni. Fa inna likulli shay'in mongko iku kedune saben-saben suci afatun utawa ana panca baya, ada wa afatul ilmi utawi panca bayane. Panca baya itu musibah ilmu iku tarkul jahli, jadi tinggal sungguh-sungguh, wa takrori atau tikrori lan bolan baleni. Afatul ilmi tarkul jahdi wa tikrori, penyakite ilmu
ilmu, musibahe ilmu itu tinggal sungguh-sungguh dan meninggalkan mengulang-ulang pelajaran. Wong kok wis ninggal nih sungguh-sungguh, nggak mau sungguh-sungguh, nggak mau tikror, nggak mau bolan-baleni pelajaran, iku sudah kena afatul ilmi, sudah kena apa namanya bencananya ilmu. Makanya ya diingat apa namanya diingat sendiri-sendirilah. Aku itu wis tenanan apa urung, saya ini sudah sungguh-sungguh atau belum, pelajaran tak ulang-ulang atau belum. Pemenang malah ulang-ulang, kayaknya bukuku duwe apa ora ya sing repot. Bukune ilang wis sampai orang ngerti. Bukumu nang ndi? Buku apa? Buku iki apa duwe apa ya? Duwe apa ora ya? Duwe buku karo ora ora tek paham. Ilek ulang-ulang lah piye wong bukune duwe ora tek ngerti. Jadi itu ini agak dianukan ya, kamu belajar itu dituntun supaya jadi yang bagus, paling enggak ketika ngaji itu ada yang tersedot ilmunya. Di satu intinya apa yang paling apa namanya paling mengena ada dalam materi ini. Jadi harus kamu ingat-ingat. Oh aku tenanan apa urung. Pokoknya yang paling terakhir sih ingat-ingat tidak apa-apa. Afatul ilmi tarkul jahli watik rori. Afatul ilmi, musibahnya ilmu itu karena sudah meninggalkan sungguh-sungguh dan tidak mau mengulang-ulang pelajaran, itu musibahnya ilmu itu saja. Kita tutup dengan doa kafaratul majelis. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Zidni ilman nafi'an wa wafiqni amalan sholihan. Amin ya